uh, dimandatkan atau diamanahkan untuk semua, yaitu wanita sehat, ceria dan berkeyakinan, ataupun bagaimana untuk kita menjaga hazanah kita, mahkota kita sebagai seorang wanita. Jadi ini sangat-sangat menarik sebenarnya topiknya, sebab kalau kita tengok betul-betul di luar sana terlalu ramai wanita yang cuba untuk memperbaiki, ya, ataupun mengiklankan sesuatu yang mereka sendiri tidak pasti bagaimana sebenarnya produk mereka itu berfungsi untuk wanita, ya. Jadi hari ini di Elken memang sudah terbukti, sebab macam saya cakap tadi, hampir 2 abad lah saya rasa produk ini berada di pasaran Elken dan terbukti sudah membantu ramai wanita, kaum hawa, termasuklah diri saya sendiri. Okey, so sistem pembiakan yang sihat menjana keluarga bahagia. Betul lah, kan? Kalaulah ini, walaupun kita ini kaya raya, walaupun kita ini cantik menawan, tetapi kalau ada masalah dalam sistem pembiakan, ini menjadi masalah besar di dalam institusi kekeluargaan. Ini memang betul lah. Ya. Jadi hari ini, kalau kita tengok gambar, macam ada tanduk kan, kita tengok, jelaskan dalam handphone, jelaskan. Ini bila kita tengok sendiri, kalau tidak diketengahkan tentang gambar ini, mungkin kita pun rasa apakah benda ni? Mungkin ada setengah orang belum tahu pun apa ni ya. Macam ada telur 2, macam ada tanduk, ya. Tapi sebenarnya inilah harta wanita yang sangat wajib dijaga. Kenapa dia wajib dijaga? Sebab kita tidak nampak dengan mata kasar tau. Kebanyakan, contoh, kita mau cantik, kita mau kurus, atau kita mau hilangkan jerawat, pada zahirnya kita nampak. Kita nampak kalau kita gemuk, mungkin kita rasa, saya mau kurangkan, saya mau exercise. Ataupun saya mau makan ubat diet. Tapi benda ni yang dalam gambar yang kita nampak sekarang, kiranya ada masalah, bagaimana kita mau ketahui bahawa dia ada masalah? Padahal organ inilah yang terpenting untuk seorang yang bernama wanita. Kita tidak tahu apa masalahnya. Sehinggalah masalah itu sudah ke 90% dan baru kita, aku ada masalah ini. Sebab kita tidak nampak di mana cacat celahnya. Dia tidak gemuk, dia tidak kurus. Sebab dia di dalam. Nah, jadi hari ini kita sangat bersyukur di Elken sebab Elken sentiasa mempertingkatkan atau mengetengahkan ilmu kepada kita semua bagaimana menjaga satu organ yang sangat-sangat penting bagi kita wanita. Ya, jadi saya pergi ke next slide. Jadi di sini dia cakap dalam kita punya ini sistem endokrin, ya, rembesan hormon lebih daripada 50 jenis. Jadi bermakna kalau hormon kita tu normal, dia akan fungsi seperti tumbesaran, pendewasaan, metabolisme, kesuburan wanita. Dia akan okey. Tetapi kalau ada masalah, contohnya lah fisiologi dan masalah kesihatan, bermakna hormon kita memang tidak normal lah. Ya, jadi kita pergi next slide. Jadi cuba perhatikan, tadi saya cerita bahawa gambar tadi itu sangat-sangat penting. Jadi bagaimana kita mengetahui, sebab luaran kita tidak nampak. Tetapi di badan kita ini sangat istimewa. Dia akan beri kita simptom, ya. Dia berikan kita tanda. Coba kita tengok senarai itu. Kalau kita ada dalam salah satu tanda-tanda ini, bermakna organ kita tu, kita punya mahkota tu ada masalah. Jadi cuba perhatikan ya diri sendiri, adakah kita ada masalah senggugut? Adakah kita
ada masalah kitaran haid, bulan ni dapat, bulan depan tidak dapat, ya, ataupun ada sampai yang 1 tahun tidak dapat, ya, bermakna kita sudah ada masalah. Emosi yang tidak stabil, wah, ini jangan, memang betul ada ya wujud manusia yang begini, wanita yang begini, kita tidak tahu tiba-tiba dia diam-diam. Apa masalah dia? Emosi yang tidak stabil. Kita tidak buat salah, kita tidak tahu apa-apa, tiba-tiba dia diam. Ya, jadi Anda juga ada masalah di dalam tu, ya. Sakit kepala yang berlarutan, lenguh badan terutama bahagian betis. Berat je betis tu. Kalau rasa ditumbuk-tumbuk, dipijak-pijak, sedap saja, kan? Okey, sakit pinggang dan tumit kaki, bangun pagi tumit kaki rasa sakit. Bangun tidur saja, pijak lantai sudah sakit. Sakit bahagian ari-ari, tahukah ari-ari itu apa? Ari-ari tahu ya, dewasa sudah kita. Keputihan yang melampau dan berbau, ini ada kes. Betul-betul ada kawan saya macam ni. Masih bujang tapi terkejutnya ada bau, ya. Jadi perhatikanlah kalau kita ada anak perawan nanti, ya. Sering keguguran dan susah mahu hamil, kekoyakan vagina selepas bersalin, kekenduran dan kekeringan faraj, kulit kering kusam dan berjerawat, darah haid yang banyak dan berpanjangan, darah haid yang sedikit dan berpanjangan, tidak ada selera, tidak ada dingin terhadap pasangan, ya. Masalah badan berbau, rahim tergelincir, artinya terturun peranakan tua, kerap kencing dan batuk keluar air kencing. Lepas tu dalam kemurungan dan keletihan, berat badan mudah naik, panas baran, insomnia, susah mau tidur. Ini ya, hati-hati. Okey. Jadi ini semua adalah tanda-tanda. Coba ceklah screen diri sendiri, sama ada kita adalah salah satu daripada, dalam salah satu senarai ini kita ada di dalam, ada masalah itu pada kita. Jadi apabila kita biarkan, kemungkinan besar ini akan berlaku, ya. Macam contohnya saya sendiri dulu. Saya memang ada masalah senggugut, saya memang tidak pernah lewat, memang cun-cun 28 hari, tapi sakit senggugut tu yang amat sakitnya. Ya, jadi akhirnya bila sudah berumah tangga, kita biasalah orang Melayu ni jarang mau buat pap smear sebab kita malu. Tapi apabila sudah bersalin, apabila sudah berkahwin, hairan kenapa period tu terlampau banyak, lepas tu nanti sukar untuk mengandung. Kenapa? Jadi bila cek, alamak, betul, inilah berlaku penyakit endometriosis di mana daging-daging menumpang ataupun sis yang menumpang di bahagian ovary. Itu yang menyebabkan masalah kesuburan dan haid. Bila haid banyak sekali. Nah, ini gambar dalam yang kita tengok hari ini, yang sekarang ni adalah salah satu contoh masalah. Kiranya tanda-tanda yang awal tadi itu kita biarkan, ya. Jadi, nah, tengok orang yang ada masalah ketumbuhan atau ovary, next slide, ya. Kita boleh tengok begitu besar. Jadi kadang-kadang dia ingat mungkin mengandung, kalau dia malu jumpa doktor, mungkin dia sangka dia mengandung sampai seumur hidup pula. Rupa-rupanya ovary, ya, ovarian cyst, ya, dia menjadikan kanser ovary. Okey, jadi kita kena faham tentang fisiologi, peringkat fisiologi wanita. Yang pertama ialah apabila anak kita ataupun ya kita ada anak kan, apabila dia akil balik, dia akan mula kedatang haid dan kemungkinan besar dia ada masalah haid yang kita dielken, diajar. Apa yang paling penting sekarang ialah kita mesti perhatikan anak yang baru saja akil balik tu sama ada haid dia teratur ataupun tidak. Jadi kalau dia teratur artinya kita sudah memberi ataupun memang kita sudah monitor makanan dorang tu okey kah tidak. Kalau tidak bermakna selama ni kita sudah salah beri makanan kesihatan lah kepada anak kita. Dan yang peringkat kedua pula apabila sudah matang ataupun dewasa. So seseorang yang sudah matang dan dewasa pula tidak lari daripada masalah ini juga. Sebab mereka kemungkinan besar ada masalah kekeringan faraj, lepas tu haid yang tidak teratur, keputihan, ya, keputihan yang amat
sehingga kan berbau busuk. Ini betul, saya ada satu pengalaman dulu seorang kawan. Kami, saya rasa dalam tingkatan 3 kah lebih kurang begitu. Saya terkejut sebab dia di sebelah saya, dia balik-balik sakit kepala. Saya cakap, kamu kenapa? Saya period, dia cakap. Saya boleh rasa, saya boleh terhidu bau yang tidak nyaman itulah. Saya terkejut juga sebab selalunya kalau haid tu mungkin haid sakit. Ini berbau. Dia datang haid, kita boleh rasa di sebelah bau haid dia. Jadi kesianlah kan. Jadi kita yang berpengetahuan sekarang di Elken, kita ada keluarga, kita sama-sama saling menasihatilah, mengingatkan, harap terutama kita yang ada anak perawan, kita mesti mau jagalah, pastikan anak kita betul-betul sehat, bukan sahaja sehat dari segi kita beri pengambilan diet yang betul, tetapi sekurang-kurangnya kita mesti bantu dengan penambahan suplemen. Selain daripada itu, kalau sudah berkeluarga pula, sudah bersalin, ini lagilah, ini pula keadaan wanita apabila sudah bersalin, satu anak tu masih okey lagi, tapi kalau sudah kalau sudah ketiga, keempat, kalau tidak jaga, memang akan berlakulah kelonggaran faraj. Bukan itu sahaja, kalau hormon tidak seimbang, kemungkinan berlakulah kekeringan. Jadi apabila berlaku ini yang menyebabkan keadaan hubungan rumah tangga semakin susut dan menyusut. Kalau si sang suami itu boleh memahami dan si istri pula menyedari akan kekurangannya, dan dia akan pasti mengambil inisiatif untuk memperbaiki diri. Sebab kita sebagai istri, itulah tanggungjawab kita pula kan. Sebab kita mesti menjadi kebanggaan suami dan anak-anak. Dan yang paling ditakuti hari ini yaitu menopause, putus haid. Pramenopause ini sangat sakit menurut orang yang sudah melaluinya. Mana panas, mana emosi, selalu mau marah. Orang lain sejuk, kita pula rasa panas, berpeluh saja. Kan? Jadi ini sebenarnya menyebabkan satu penyiksaan untuk orang-orang yang pramenopause. Ini yang sangat-sangat ditakuti apabila ada di sini sudah umur 40-an kah? Saya baru 27. Umur yang 40-an, bersedialah. Sebab hari ini bukan mau tunggu 50. Kalau dulu, orang dulu 55 tahun, paling awal lah diorang menopause. Sebab sehat, pemakanan bagus, pikiran bagus. Hari ini, stres terlalu banyak, makanan terlalu, bilang orang cepat dimasak, sedap dimakan, menyebabkan itulah mengganggu masalah kesehatan wanita. Biasalah wanita semua mau cepat, mau sedap-sedap. Inilah nafsu wanita tu memang begitu. Jadi ini yang menyebabkan, menggalakkan proses pramenopause itu terlalu cepat. Jadi seawal 40-an, 43, 45 sudah mula mengalami masalah pramenopause. Dan pramenopause ini terlalulah, kesianlah ya kalau suami tidak faham, kesian. Ya. Jadi ini yang kita takuti. Jadi selagi kita di sini yang mungkin belum ada simptom itu ataupun sudah ada simptom itu, jangan susah, penyelesaiannya akan saya tunjukkan sebentar lagi. Okay? Alright. Jadi seterusnya kita tengok hormon wanita itu. Okay. Dirangsangkan daripada kita punya kelenjar pituitary, ya, dan kemudian akan ke ovary dan menghasilkan estrogen dan progesteron. Ini khas untuk wanita. Tujuannya ialah untuk pertumbuhan badan, hormon tumbesaran, ya. Jadi semua ini adalah daripada kita punya hanya di dalam hormon wanita, di mana semuanya daripada rangsangan kelenjar pituitary kita. Jadi apakah itu estrogen dan apakah itu progesteron? Jadi estrogen ini adalah untuk kitaran haid
Dan ciri-ciri seks sekunder wanita misalnya pertumbuhan payudara. Jadi ini adalah untuk hormon estrogen. Dan progesteron pula yaitu penempelan telur ini untuk kesuburan lah, untuk bahagian pembiakan, untuk peranakan ya, untuk sama ada kita ini sehat, boleh mengandung ataupun tidak. Okey, dan bagaimana pula hormon perangsang folikel? Ini pula hormon perangsang folikel ini memulakan pertumbuhan folikul, kematangan sel-sel germal. Ini adalah jenis hormon yang ada pada wanita ya. Okey, kita tengok dulu yang pertama sindrom prahaid ya. Tanda-tanda yang wujud 1 atau 2 minggu sebelum kedatangan haid. Ini yang kita tengok. Selalunya sakit perut lah, letih lah. Ini perkara biasa lah kan. Ini tidak payah dicerita. Memang orang tahulah. Ada yang jerawat lah. Tapi ada yang normal. Tidak rasa ini apa-apa. Orang cakap ini adalah memang normal. Tapi sebenarnya ini tidak normal untuk orang yang sehat. Orang yang sehat tidak akan ada rasa ataupun simptom yang begini. Ya, bawang datang haid datang saja. Kadang tidak ada tanda. Teringat pula, haid sudah aku. Tengok kalender. Oh iya, sebab tidak ada tanda. Macam saya dulu, 2 minggu sebelum memang rasa sudah sakitnya. Tapi selepas mengamalkan LD Venus ni, macam tadi saya ceritalah, haid sudah. Kita pun tidak tahu, haid sudah. Tidak ada tanda, tidak ada simptom. Ya, okey. Dan hari ini ramai yang ada masalah, ini daripada laporan newspaper. Dia cakap ramai yang mengalami masalah PMS, ya, gangguan prahaid, dan menyebabkan ramai majikan rugi kononnya. Betul lah. Saya pun dulu apabila sakit haid, saya akan minta sick leave. Sampai bos saya cakap, Ju, kalau HR selalu tengok macam ni, nanti kamu dicakap unfit tau. Wah, sampai begitu ya, sebab sampai saya bahagian operator tu kan, saya angkat telefon, saya cangkukkan diri di bawah meja sebab menahan sakit perut tu. Betul lah. Jadi saya tidak ambil sick leave, saya minta ganti dengan kawan, boleh kau ganti sekejap, aku rehat sekejap, sampai begitu sekali ya. Memang sangat sakit. Jadi haid tidak teratur, tanda awal penyakit ovari. Wow, takutnya. Ya, betul lah. Haid lewat, haid awal, terlalu awal pun tidak boleh. Darah haid berketul-ketul, bergumpal-gumpal, hitam lagi, ya. Pendarahan di luar kitaran haid. Jadi ini adalah tanda-tanda awal bahwa kita ada masalah sakit ovari. Okey, dan inilah apa yang berlaku daripada kajian ginekologi. Haid tidak teratur, tanda awal penyakit ovari. Jadi kita tidak mau berlaku begini, ya. Sampai ada daging yang menumpang di dalam rahim ataupun bahagian ovari kita. Palis-palis kan? Harap janganlah. Jadi tanda-tanda yang senggugut tadi itulah yang harus kita ingat selalu bahawa kita sudah ada masalah. Jadi perlu kita perlu penyelesaian untuk masalah tersebut. Nah, ini pula keputihan. Aduh, saya macam tidak mau tengok slide seterusnya nih. Ini warna ini adalah warna yang bagus. Ini adalah warna yang sehat. Ini yang harus ada pada wanita. Inilah cecair yang baik. Tapi apabila sudah bertukar, aduh, saya slide saja, saya geli tengok. Ada. Nah, ini tidak sehat. Lagi, aduh. Next lah kita. Yang penting kamu tengok. Kamu tengok sendiri, kalau ada itu tanda-tanda tu, yang warna-warna tu, kali aku tengok. Warna-warna tu, itu menunjukkan kita betul-betul perlu jumpa doktor ya. Wajib jumpa doktor. Bahaya nih. Okey, jadi perubahan fizikal selepas bersalin, pendarahan selepas bersalin, jangkitan selepas bersalin, kegatalan abdomen, puting yang sakit merekah, kesakitan perineum, depresi selepas bersalin. Ini bilang orang kalau lepas bersalin yang depresi itu kambuh. Ini sangat bahaya. Saya masih ingat lagi dulu, apabila setiap kali saya bersalin, saya di hospital tu, saya kesian betul tengok ibu-ibu tahu. Besar perut dorang, lepas tu nanti dorang berjalan pun susah.
sampai saya dengar, saya curi dengar dia husband dia. Belikan aku yang ubat Cina tuh. Dia bilang, bijikan aku. Itu kasih buang darah darah kental kah? Dia cakap begitu. Ini bilangnya darah membeku di dalam. Belum keluar lagi. Tuh, setiap kali anak mesti mau minum itu. Tengok sebelah katil pun sama. Hai, saya cakap, kenapa saya tiada? Tiga-tiga anak pun tidak ada. Jadi bila kita kan kalau sudah bersalin, minta bidan untuk urut, bidan kampung lah untuk urut, kasih bagus peranakan. Itu bidan pun terkejut. Dia cakap, wah, dia bilangnya, kecut sudah kau punya peranakan, dia bilangnya. Macam sudah diurut perutmu nih. Tidak ada sudah bilangnya darah kotor. Jadi saya bagi tahu tiga anak saya, memang saya tidak pernah makan ubat luar kecuali LD-Venus. Selepas bersalin anak on the spot, lepas bersalin saya terus minum 2 botol. Memanglah tidak digalakkan kononnya lah, takut budak tu panas. Tapi pandailah kita minum banyak air lah. Begitu. Tapi syukur memang beranak 3 orang tu memang tidak ada darah beku dan tidak pernah rasa sakit. Aktif lagi lepas tu. Itulah, thank you produk Elken dan thank you especially LD-Venus lah dan Spirulina. Ya. Jadi bila kita tengok tu satu ialah kesyukuran yang besar lah ada produk yang begini. Jadi seterusnya risiko kesehatan selepas putus haid. Kehilangan ketumpatan tulang. Senanglah kena tu, yang perempuan selalu kena osteoporosis kan, masalah tulang. Penyakit jantung, berat badan bertambah. Paras kolesterol meningkat. Macam mana berat badan tidak bertambah? Hormon kita sudah bertukar. Lepas tu kelemahan lantai pelvik. Pelvik kita tu tidak boleh sudah. Jadi macam mana? Itulah tidak boleh. Pelvik lemah sudah, susah. Tekanan darah meningkat. Lakiku senyum sudah. Betul lah. Kalau lantai pelvik kita lemah, susah nanti. Okey, jadi itulah masalah risiko kesihatan selepas putus haid. Jadi pembedahan wanita. Aduh, kasihan. Singapura ni ada banyak. Tak tahu di Malaysia pun sudah ada. Sanggup berbelanja besar untuk dia cakap operate itu, a private makeover. Ataupun dengan kata lain, dia modify adik dia. Adik kan dipanggil lah. Dia modify kakaknya. Ya, dia modify supaya balik pergi parawan. Balik pergi macam asal. Like a virgin, lebih kuranglah begitu. Tapi hakikatnya tidaklah. Ya, sebab contohlah, saya bagi contohlah. Kita rumah tu kita renovate macam mana pun, kalau di dalamnya usang, tidak juga menjadi renovate di luar sejak cantik. Kasihan tu si Pak Ali. Tengok-tengok di luar, cantiknya rumah ni sudah renovate. Datanglah dia si Pak Ali ni. Si tongkat Ali lah. Cik Rahimah, cantiknya rumah. Baru habis renovate ke? Sekali Cik Rahimah ni dengan bangganya, iya, dah renovate. Cantik tak? Jadi masuk rumah lah si Pak Ali ni. Buka. Alamak, Cik Rahimah, kenapa kosong ni? Air pun tak ada. Fahamkah cerita sketsa saya ni? Itulah artinya di luar sejak cantik. Sekali si Pak Ali masuk, kosong. Tetap usang. Jadi artinya di luar saja diperbaiki, tapi di dalamnya sama. Hambar. Ya, jadi paling bagus ialah kita minum sesuatu atau amalkan sesuatu produk, baik bukan sahaja di luar, tapi dia merawat bermula dari dalam. Apabila kesehatan dalaman kita luar biasa, hebat, dengan herba yang sempurna, dengan herba yang ditiraf, badan kita sehat dan kita akan lebih progres dan produktif dan sehat dan bertenaga. Barulah Cik Rahimah glamoursakan, bukannya di luar sejak cantik, tapi dalamannya pun cantik. Macam tu. Jadi itu cerita Cik Rahimah. Sama jugalah kesnya.
ibu-ibu, bagi kita yang sudah beranak pinak nih, kalau tidak dirawat, sebab itulah kalau kita tengok di Indonesia, banyak jamu-jamunya. Aduh, Ina, banyak jamu-jamunya. Sama juga kalau di China kan, herba-herba tuh mesti untuk orang yang sudah bersalin. Ya, kenapa? Sebab bayangkanlah, dari mula 2 cm tuh balik-balik nas pergi cucuk lagi, sudahlah kesakitan. Datang lagi itu nas baru 4 cm, 4 cm geng, masuk, aduh, sengsara juga tuh. Nah, lepas itu anak mau keluar sudah 10 cm. Bayangkanlah 10 cm sudah. Keluarkan anak sekali masih okey lagi. Kali kedua, kepala yang kedua lagi 10 cm. 3, 4, 5, 6. Aduh, 6 kali, geng. Bayangkan. Jadi macam getak, kempes kecut. Nah, kalau kita tidak rawatlah, tidak ada kesadaran diri. Sebab itulah kalau Indonesian tuh jamunya ndak lari. Aduh Pak, mesti mau disempit-sempitkan itu. Daripada 5 sen jadinya daripada 50 sen jadinya 5 sen gitu ya Pak. Nah, gitu. Jadi kalau kita mau berjamu-jamu, geng, susah kan? Jadi jangan susah, sebentar saya selesaikan jamu Anda dengan jamu yang lebih hebat di sini ya, di Elken. Oke. Ramai cerai pada usia emas. Iyalah, waktu tu kan kita sudah menopause. Usia emas lah tu kan. Mana tahu lelaki ni 60 tahun, hui, si tongkat alinya tu masih merdeka. Hari-hari mau. Jadi, kalau si rahimah ini sudah lemah, lantai pelviknya lagi sudah rapuh dan retak, aduh, bagaimana? Jadi, itulah pasal. Kalau kita tengok Cosmo punya laporan, memang betul, tidak dinafikan. Salah satunya, bukan keseluruhan, tetapi salah satunya punca adalah pasangan tidak sanggup menjaga pasangannya yang sakit. Jadi kita tidak mau sakit. Sebagai wanita, kita harus sentiasa sehat. Betul kan? Jangan, kita tidak mau, bukan juga kita mau tunjukkan yang kita sehat, kita tapuk penyakit kita. Kita rawat, kita sebelum sakit, kita mesti betul-betul jaga. Apa yang Tuhan kurniakan dari asal memang kita sehat, maka peliharalah amanah Tuhan, supaya kita sentiasa sehat dan lebih aktif dan cergas untuk keluarga nikmati. Ya, oke. Seterusnya, inilah dia jamu terhandal yang sudah 2 abad di Elken. 2 abad ngam lah itu kan aku cakap. Memang hebat sebab macam saya cakap, dari saya bujang, saya gunakan produk ini, tidak lama lagi generasi saya label pertama akan menggunakannya. Ya, jadi sebab itulah kita mesti ajar. Kita pun takut juga ya, anak kita mungkin yang belum lagi sampai kepada tahap balik, tapi kita kena bersedia ajar mereka tentang kebersihan dan mesti kita bersedia untuk memperkenalkanlah apa yang harus diorang amalkan. Ya, sebagai ibu, sebagai orang tua, ini tanggung jawab kita. Dan marilah saya terangkan satu persatu apakah sebenarnya benda ini. Ya, jadi konsep produk berdasarkan falsafah perubatan tradisional Cina, produk kesihatan semula jadi, menonjolkan sifat kewanitaan dalaman dan luaran. Macam tadi saya cakap, private renovation, makeover tu sebenarnya kesian. Bahagian luar saja, kan? Wah, sempit gila lah. Tapi dalamannya hambar. Ya, lemah, longlai, letih, lesu. Lembek lah, bukan lembek. Hambar lah, tiada rasa. Tapi apabila rawatan dari dalam, ini yang akan lagi menggrabkan bahasa lagi bahasa yang sesuai ya, menyehatkanlah ya, sebab dia dari dalam, bermula daripada sel kita ya. Oke, seterusnya
Apa yang tidak ada? 5 tidak ada kesan sampingan, tidak ada hormon tambahan, tidak ada bahan kimia, tidak ada bahan tiruan, tidak perlu mereneh. Mau menjaga api sampai berjam-jam sehari semalam untuk reneh, itu herba. Tidak perlu, sebab ini dia ada 5, yes, ada dia semula jadi, dia sedap sangat macam madu. Terbukti secara klinikal. Kita takut herba sembarangan, tapi ini ada ujian klinikalnya. Mudah dalam lingkungan kemampuan kita, mampu milik, ya, mampu milik. Dan seterusnya, eldivenus, bahannya. Banyak orang cakap, bukan redix sembarangan. Dalam redix kopi itu ada kawan saya bagi tahu. Tidak, dia tidak begitu. Dia memang herba yang terpilih, herba Cina yang sangat-sangat high quality yang memang tidak ada di pasaran sembarangan, ya. Oke, dan inilah bahan-bahan seterusnya. Dan seterusnya, fungsi utama dan keberkesanannya memperbaiki tekstur kulit, ya, sebab dia memperbaiki hormon. Jadi salah satu masalah kulit kita, pigmentasi kita ini bermula daripada masalah hormon kita juga. Jadi dia memperbaiki tekstur kulit. Contoh yang ada jeragat akan mudah nampak keceriaan. Contoh pigmentasi, lingkaran mata tuh ya, dia membantu menggalakkan peredaran darah sebab dia herba. Lepas tu meningkatkan tenaga. Ya. Okey. Memperbaik kesejahteraan umum. Okey. Dan kebaikan eldivenus seterusnya mengurangkan kedutan kehamilan. Apakah kedutan kehamilan? Bayangkanlah perut kita kembang kempis. Jadi penat dia, bingung itu kulit. Jadi apabila kita makan minum herba ni, dia akan mengembalikan kita punya keanjalan kulit, terutama bahagian kedut kehamilan. Mengatasi peringkat putus haid. Contoh yang menopause tadi itulah. Mengurangkan masalah pigmen kulit, memperlambat penuaan sebab kita sehat. Bila haid kita bagus, bila kita lambat putus haid, kita punya hormon estrogen dengan progesteron itu sentiasa ada, seimbang, tidak lebih, tidak kurang, maka kita sentiasa awet muda. Begitu ya dong. Jadi, apakah eldivenus gold ni? Ini adalah kajian-kajian klinikal, jadi tidak usah khawatir, tidak usah ragu lagi, sebab memang sudah terbukti berkesan dan memang mempunyai feedback atau testimoni sejak hampir 20 tahun. Jadi jangan takut, tidak akan mematikan, sentiasa menghidupkan si Ali. Apabila si Ali sudah mengetuk pintu si Rahimah, itu dia. Nanti kalau tidak faham siapa Ali, siapa si Rahim, nanti kita buat MEM ya. Oke, jadi inilah dia pingat-pingatnya. Anda boleh tengok sendiri, memang sudah terbukti dan pensijilannya memang cukup luar biasa. Oke, jadi siapakah yang memerlukan LD Essential? Semua wanita dalam usia kedatangan haid, janji dia sudah haid, dia perlu. Oke, dan juga selepas peringkat putus haid, lagi perlu. Ada orang cakap, oh saya tidak haid sudah, jadi tidak perlu lagi lah. Oh tidak, perlu juga. Sebab kita tidak haid sudahlah, maka kita perlukan herba-herba ini untuk memberi kekuatan dan keseimbangan peredaran darah kita. Ya, jadi walaupun ibu kita tuh sudah tidak haid, kita patut bagi dengan dia. Oke, dan seterusnya, apakah cara panduan? Ini kena hati-hati. Sebab ada satu cerita ya di Mimi Firla, sebab dia memang gila dengan produk ini. Muka dia kusam sangat dulu, dia punya love line nampak betul. Tapi selepas minum eldivenus, baru 2 minggu kah, muka dia ceria betul. Tidak ada tu pigmentasi. Ya, rupanya dia ada cerita. Dia ada satu downline. Dia cakap, produk ni bagus ni, boleh kasih bagus hubungan suami isteri. Kalau kau tak percaya, kau try dulu. Sekali dia try lah. Sebab orang ni kebiasaannya,
dia mengamalkan untuk ubat fit. Dia taruh di sana. Jadi pemahamannya dia pun letak di sana lah. Jadi dia bertanya, apalah? Dia bilang, wih bagus banget, dia bilang. Tapi lakiku bilang manis-manis. Itu dia. Woi, dia bilang, jadi kenapa pula kenapa pula manis-manis? Laki muka yang minum, bukan kau. Dia bilang, enggak. Aina gila, salah tempat sudah kau ni, dia bilang. Aina, nanti bersemut itu kalau kau taruh di sana. Itulah istilah cerita si Mimi itu, sayang dia tidak ada di malam, takut nanti bersemut. Jangan kau simpan sembarangan, nanti bersemut. Aku pun tanya-tanya, apa istilah nanti bersemut ni? Rupanya eldivenous tu salah letak, salah tempat. Patut diminum, diletaknya di sapunya tempat lain. Jadi lakinya yang komen, manis-manis. Adik, subhanallah. Oke, jadi kita sebagai wanita perlu transform diri kita supaya menjadi wanita yang lebih ceria, yang lebih sehat. Kita tengok sini ada beberapa testimoni. Aini 24 tahun. Dia ada masalah tidak datang haid selama 10 tahun dan hilang keyakinan diri. Wah, hilang keyakinan diri ya. 10 tahun tapi dia mengamalkan eldivenous ni, ya. Dia doktor memberikan saya pil hormon. Macam saya dulu juga pernah dibagi pil hormon, badan saya yang besar. Tetapi tidak berkesan setelah saya minum sebotol herba tradisional dan produk MRT lain setiap hari selama 3 bulan, haid saya datang. Bayangkan 10 tahun haid tidak datang, akhirnya datang. Lepas tu kita tengok Harifah binti Othman 30 tahun. Koyakan Faraj serius. Di dinding uterus tak dapat mengecut. Bengkak ya. Koyak bersalin secara semula jadi telah menyebabkan koyakan Faraj yang agak serius dan kesakitan yang teruk. Bayangkan ya, 2 minggu kemudian uterus saya sudah mengecut sepenuhnya selepas dia mengamalkan eldivenous. Ini pula haid datang 3 bulan sekali. Kitaran haid ini ialah siapa sudah ni nama umur baru 27 tahun no? Wah. Lepas tu dia cakap biasanya datang 3 bulan sekali atau langsung tiada selama 1 tahun. Wah. Kesannya berat badan mencecah 85 kg walaupun saya makan sedikit sahaja. Saya sentiasa tidak bermaya dan mula kelihatan kusam. Jadi dia amalkan ini 2 botol herba ni setiap hari selama 10 hari. Dia punya kitaran haid menjadi bagus, sudah teratur. Wajah saya pun kelihatan bertenaga setiap hari. Tengok hebatnya produk kita ya. Satu lagi, insomnia semasa menopause. Ini kesan-kesan pramenopause ya. Macam-macam lah. Ini usia 51. Oh, masih muda juga. Oh, 51. Tapi sudah ada simptom menopause. Jadi dia minum 1 botol herba tradisional setiap hari, badan saya merasa panas dan berpeluh walaupun di dalam rumah. Selepas habis 1 kotak, badan saya berasa cergas dan bertenaga. Jadi kawan-kawan semua, kita mesti mengamalkan. Ada beberapa testimoni lagi. Jadi ini pada mereka. Tapi bagaimana dengan kita? Ya, seperti kata Profesor Dr. Muhaya, dia famous ya. Dia selalu berpesan. Dia cakap jangan berkira tentang kesihatan. Kalau memang biarlah kita boros. Kenapa kita boleh berbelanja benda lain? Ya, tapi kita berkira sangat dengan kesihatan. Sedangkan dia cakap laburkan duit untuk membeli makanan kesihatan. Walaupun nampak boros belanja, tetapi kita berhabis duit bukan untuk menunjuk-nunjuk atau perkara yang membazir, tetapi untuk kesihatan diri kita. Apabila kita sihat, kita boleh buat kerja, menambah pendapatan dan mengumpul kekayaan. Niatkan peningkatan kesihatan juga untuk tabah beribadah, dan janganlah kita berjimat untuk kedekut
untuk membelanjakan wang ringgit untuk kesejahteraan kesehatan kita. Ya, ini kata-kata Dr. Muhaya. Ya, jadi saya memang setujulah dengan apa yang Dr. Muhaya cakap. Sebab kebanyakan kita ni memang selalu berkira. Kita rasa kita rasa ada yang lebih penting lagi lah berbanding. Tapi sebelum saya akhiri, saya sama-sama kitalah memperingatkan diri sendiri, saya dengan semua kawan-kawan yang ada dalam Zoom meeting ini, kita sebagai wanita sebenarnya adalah sebenarnya superwoman, ya. Kita tidak boleh sakit. Kita tidak boleh sakit sebab kita adalah segala-galanya untuk keluarga. Kita adalah untuk anak kita adalah untuk suami kita adalah untuk ibu bapa kita. Bayangkan kalau kita sakit, ya, bayangkan kalau kita sakit, anak-anak kita, suami kita, sebab perempuan memang tidak boleh sakit. So, macam mana sakit pun, dia mesti ke dapur. Macam mana dia sakit pun, dia mesti jaga anak. Ya, ini yang kebanyakan. Jaranglah kalau kita tengok perempuan tu tidak bekerja. Ini perempuan sentiasa iyalah, dia tidak komplain. Dia macam mana pun, sebab boleh dikatakan 24 jam perempuan itu memang bekerja. Memang bekerja. Apa arti memang bekerja? Siang dia kerja mungkin di pejabat atau buat bisnes, sampai rumah dia kena kemas rumah, dia kena jaga anak, kan? Malam dikerjakan lagi. Nah, betulkah tidak 24 jam? Jadi perempuan kita tidak boleh betul-betul sakit. Kita boleh manja-manja sakit, tapi jangan sakit betul-betul. Ya, sebab ingat, di rumah apa kata Mr. Seng itu, di rumah kita di hospital macam mana? Katil di rumah tuh kalau kita sakit, kalau tidak ada, nanti orang lain yang isi katil tuh di sebelah suami kita. Kan begitu kan, lebih kurang. Aku pun lebih kurang begitulah ceritanya, ya. Jadi sebab itulah nasihat saya di sini, kita wanita memang tidak boleh sakit, ya. Kita kena sentiasa nampak ceria, nampak sehat, ya. Jadi saya rasa itu sahaja perkongsian saya lah, ya. Sebenarnya ada banyak lagi tentang kalau yang begini, tapi sekian dan terima kasih. Berjumpa lagi di topik selanjutnya. Bye.